Welcome back to my YouTube channel. Ketal blog o jotono lamsogo. Kublai fibaro parlok parjor. Mentah-mentah dang sudep dang suwai yung mani means dang sudep lawai yung mani te kani kadi Divine Mercy Catholic Church. Nampak iya sih, bukan kadai. Divine Mercy Catholic Church, kan ni. Kani kadai lenti bayat nang teh. Divine Mercy Catholic Church. Mentah lawai yang mana ingin nyalek sakawai ke condolence program. Te kani karinti kadai kebanyakan seperti. Ke takubukuk song iko tabung no. Panda pai maniyak ulo iko girjani hoite iko jotono tiarang laijak thangna bagai kaisa khaksangma panda kaisa surimani mane oh sorry nakarsano actually khaksangma panda ya condolence ya parlok parjar mdei ka program condolence come day actually kadai ka Thanksgiving program hambai panda thanglai nyai chung tabuk mo thaing kha Lolit Bazar Jirania area Lolit Bazar thanglai nyai chung inke ang aro chogei norokno je mansak ang phunuk nai ta mangpli phunuk nai do tini ni mangpli inke Alma LD Lifestyle YouTube channel subscribe khadi norokno ang ani lifestyle biang bumtoi Tripura bahai ke tong nga sa hapo Tripura parlok parjor te ngan pen EFI mentangin lech sa program Thanksgiving program inyas dang nang nina Divine Mercy Catholic Church tabuk tiarang lai tungo thangna bagai iko panda khlai pru church kuplung borok pia batabuk thangnai rok iko yango kisa te yango iko borokoro nasing laijak malkung nasing laijak thangnai gari nge iko omo khungsa tom thana tabuk he chung iko Lolit Bazar area gana gini shop phai tuting tongkha hengge aro chung Thanksgiving panda aro a thayu soike ang taisa norok bai kerengna chai tok nai hambai nai chong di iko busuk nai thok area phia ba chini borok ni lama hangke no joto kaisa pono jaini ya kintu iko noro kamera lori mani no nugui man khanna plena lama hamya iko sok pai ka chung iko nok phang bai malai phai ka tabok direct hambai panda na nong mo hambai panda और दही में दिवा karen keroi belai no tungui tungo ke tabuk iko sok pai lai kha chung brong ni nogo hambai panda ke
panda cengnya ko kolom ma bagai ko karpet nor khabrok pakkawa asulai kai ko karen ekdom mien chimi karen kri ko iko fan fan guri ya iko mokai altar iko tiar khajak altar oro jungtabuk kisale lawoi suri lai sinaita hambai panda recap lai sinaita hambai re ninia sekhama ribai ninia sekhama ribai 막 보통 라이머니 진짜 가만 바게 sini sakra sini nokphang dara basi bor baske khatung khaja khlaiye tini jisuni mungbai kuthumui kaitor kathang jisu kristo no hambai layana ani no tini no hambai panda no bo pobokmani mothani borobai baksa kaitor kathang hambai layan kaun bagai ang hambai yapharwi chini nokphang ni joto taku buku khatung khaja khlai bor lam soklai tongkha singno joto no tai tini no panda ni bagai man sa chini dara ketikis bo phai sopai jak aro bo panda khlai kok maka ha pok tharo pika tagaboni ya bolo sampini hutino thananai tai ang hambai riwo chini mothani bororok te kamini bororok nok lukni jaiti gana gini ni je phainai rok joto no jisuni mungbai sing lam sobo Kaitor sing khabai na tini hambai lainai sing sia nong ni bises tam ni bagi hambai rina ni abo tondor si sinai kawon bagi no sing joraya phanai norok nono luk ni borok tini ni je panda norok kobok mani mane nahar mungtamo abo haita tam ni bagi o panda no norok suri mung panda no aba hambai panda no koboka isa joton ni bis kamo saklai ri thangke sanai jengor no joraya par Mani bugra lang mani mali sudah yung Kaitor bosnis. Enggak, apa ni bagainya? Seng bufuru tamong nai tamo sok nai abu seniji saimaya. Han bagai tinang dijawab bo aja sab taros simani hai. Kaitor wan cuma besi wan cuma ni ingkat. Nok kabai habai sam malah seksama yuhni aga masabo. Ok no. Mekan bagainya seng Kaitor wan cuma besi wan cuma ni. Obo hor bai sal nok kabai o hai ko ha ne salai masakai sal. Ingkai apa ni bagai oros saka sana nuna suak mai kam sensani tong thok sa tho wana waman chukma obo bai obol jage tike hus kai tongni ngai mano seng rang puisa ni luk lalasi ngai mano o sensaro tong thok sa tho koto rokom ni luk lalasi ngai mano koto rokom tong thok sa tho putri pot manna musung mani koto kisogong mani obo hairo koto rokom tongai mano abo tagya
abo tai pai khlaiya maka amoni bagai Kaitor samani kai obose je tongmani bai kha kosomui tongdi ni sao je tongmani bai kha kosomui tongdi maka jodi no song o sansaro je a tongthok sathok bibino kotorokom sama nangma kotorokom ni bising tui song jodi aboni yakni hoike o hus kai tongdi himani akok thai kaisano kunjo kai bokhaw chobya hangkai tahle nang bufurta mong thangnoi ar song ke puno guarantee purei hangkai aun bagai kaisa bri rokni bri dojana ni rung thokma abo song jotono saimano haideba na hangkai sikok hapmani rung thokma rong bosong saimano hus kuri hangkai sisai tongya hangkai nini nogo hapnai sikok no akol tamo sikok ni tongmong nini kaham no nugui miya haida nini je tongmani joto kichu bo khogui talang bai no ses khanyai abungkha sikok ni tongmong beka omo haikino bo jorawo nang judi hus ngi tongya khai nang surima bai lokma bai nang judi abai ke sisaui hus kai tongya hangkai nini nukhungo asiko hapai nai Sapung hopung swari raksal kala dukrino yolayo azukai chok terama ang no bo hambai no ochini Kaitor nilpola thar ni bagai hambai ruwo sapung hopung sungno juramani bagai sapung hopung swari ras surima panda paikha tabokai mai khopsap khopnui chalaiयै जों जानजानि नगो थांलायसिनाय दा के इको नाय तंदि इको आनि माइ खलाय पियांखा इको आनि मारियन के इको borongni nogo si जों फाइजाक खुमलुङो बबं नक दङ dah kon jun thang ado nok pangjok iko ang sasing camera play se khaya yang khai besajuk okrana jung thang ado yang iko kawang ma thang mai ka baksa iko yang borong ni jati gusti rok jati gusti rok ingge jung thanga jung thanga do muitu ni mang pli no ti saga o balti iko thangnai jung thanai ta jung iko kaisa muitu ni mang pli ti sawang je jaga thango aro no iko bongni area rok nai dibusuk nai thok organic natural engko mane lama simi kisah ke septa emne engko khai pura tong to thok kami borong ni iko okay tabo khai iko thanglai chinai chung iko Dini ni 23 Agust muitu ni mangpli jeng girja paimani yakulo oro lolit kami lolit bazar kami jeng sok paika ke jeng iko tabuk teluk cini Dewan Marsi Catholic Church ni secretary bese angke khop jaka borong ni malkhung iko bahake jeng sharing ke kalayo
iko bokai drive khai tongo abokai bin logi song ke abo hai ke jeng thanglai tongo tabuk jeng thanglai tongo lama punuk nai norok no iko abo hai ke tining kha to isa repeat 23 August 23rd August 2026 salmaring ke kokti sal Sunday ta ke thangte abo hai khlai no khumlungo soike ani o video pairi sinai ke norok puilan smi pai thak jora logi rima bagai tai nai tongma bagai norok no belai khno hambai yapharwi ke ang buskango najarak naithok kisa kisa phunugui thanglai nai ta Faidin norok no iko ang punugo no mo banglo kesak red color mo tamo tak punto romai aku apa yang tongha suijak to tong sido nai kana do iko belai keno nai thoka office rok de khaya nai lama kai hamya iko na hadi nai thok najara Wow, nice. mani najara नजारा देखो तो बढ़िया है कितना हरी लिया है ये देखिए हरियाली हरियाली है वाह ब्यूटीफुल धान के खेत कितना हरियाली देखिए धान की अभी बस अभी ही लगा रही है शायद एकदम रेंगो हमान नहला Nagara harap ka sa kamang koksit. ओ पाजे तीन था मोटो ना कहां बताऊंगा जी अपन हम तो के कहां बताऊंगा ओ सुपुरो सुदा हन पहुंची से वातई फाइनली खुमलुंग शॉक पाइका जो तो भाई ताबुक जों काकलाय सिनाय जों kaham kereng tangka kaham kereng kipil faika hingke belai keno hambai jotono ani video oro no en khaisinai jotono hambai nai jongmani bagai tabukai जों car change khaika দুইটা কার্টুন তো chini dilip babu bai khai जों taisa ano ang bong walkhung kakha iko dilip babu logi song tongoro dilip babu tongo takhe watui phai tongkha engge go angoro asuk engge belai khano kolom khatini banban watui phai tongo engge jotono hambai taisa malai finai te kesa blog